Halo guys, kembali lagi dengan aku Duta. Jadi kali ini kalian bisa panggil aku ya gimana aja atau Kak Duta gitu ya. Bisa. Nah ini adalah anakan perkutut saya. Nah jadi dia ini saya dapat dari sawah. Kalian tahu? Bentar ya. Nah jadi dia ini kan aku lagi itu ya mau bolang tuh, saya yang bawa kayu gitu buat itu ya, itu mukul burung. Kalau ketemu nanti saya pukul gitu, biar tapi saya pukul bagian yang gak berbahaya. Tapi nah itu kan saya di sawah-sawah tuh nemuin burung perkutut gede ya, induan. Saya kira gampang nangkepnya, saya gebuk tapi dia itu ya saya pukul pakai kayu, tapi ternyata gak kena dan dia pergi ke sebuah arah. Pas saya ikuti ternyata nah indukannya kabur, tapi kok saya lihat kayak ada pergerakan gitu di rumput. Nah saya nemuin dia nih, tapi dia nggak bisa terbang karena sayapnya rusak. Sekarang saja sayapnya masih rusak. Saya dapat ini dari bulan itu ya, bulan Mei kemarin, Mei ya. Jadi saya nggak pernah ngeliatin ini karena ya saya lagi bosan aja gitu. Dan ini adalah dia masih, karena saya sudah merawatnya dengan baik, dia sekarang jinak tapi belum bisa terbang. Saya udah ngajarin loncat dan dia udah bisa ya, sekarang dia udah bisa terbang tapi cuma sebentar, belum bisa jauh karena sayapnya masih seperti ini. Nanti jika sayapnya sudah sembuh banget dan udah full, udah tumbuh semua bulu-bulunya, nanti bisa saya ajarin terbang. Nah ini dia punya teman burung kutilang ya, burung kutilangnya bisa terbang. Nah itu saya ya rawat tapi belum bisa makan sendiri burung kutilangnya. Kalau yang ini dia bisa. Nah itu burung kutilangnya 2025 bulan Agustus kemarin kabur. Jadi ya saya cuma tinggal ini doang nih. Saya berusaha merawat dia biar tidak mati, tidak kabur. Soalnya ini doang harapan saya sekarang. Jadi saya harus yang rawat dia dengan baik, jangan sampai dia itu bisa mati ya, bukan kabur karena dia nggak bisa terbang. Jadi kalau dia mati saya nggak punya harapan lagi, karena saya itu maunya punya burung yang jinak gitu ya. Seru kalau jinak. Kalian gak perlu ngandangin, tinggal kalian taruh aja di tempat-tempat. Nah saya kan itu les di rumahnya Pak Holis. Nah sampingnya rumahnya Pak Holis itu ada rumahnya Pasa itu temannya Haikal anaknya Pak Holis. Jadi rumahnya Pasa punya belang. Nah dia itu lepasin terus. Saya pernah dikagetin sama elangnya pas saya lagi bolang di sawah. Nah saya nemuin warna abu-abu gitu, kasih ayah kira burung terkurkur, tapi tiba-tiba ngeluarin suara kek. Ternyata elang. Dia gak nampakin kepalanya putih, tapi dia nyembunyiin kepalanya sehingga saya kira terkurkur, soalnya warnanya abu-abu, badannya abu-abu, kepalanya putih gitu. Nah jadi ya itu doang video saya kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe.